Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagaland Express, moi Naomi Kikon. Ekta bhal khobor de, kuntu juakali Assam Rifles kun pra Manipur de stranded students khan ke lobole jaise, aji ahi punchina Kohima de punchise. Etu students khan Assam Rifles laga headquarters de ekta reception program bi thakise. Deputy CM Y Patton, Director General of Police Rupin Sharma, Y Kikheto Sema, Commissioner of Secretary and Secretary of Health and Family Welfare, Deputy Commissioner of Kohima aro dusra officials khan bi reception program de attend kurise. I will not speak much, but I just want to assure you that jointly with Nagaland Police, the Government of Nagaland, and the civil society of Angami region, who all were bothered about your well-being and safety. It was a planning which was done in a very deliberate manner. You are aware how situation is. When we undertake such tasks, we take responsibility of you all, and we are answerable to your parents. And we have to ensure that you come back home safely. It may take a little more time, but finally, it's our responsibility to get you back home safely. First and foremost, I, on behalf of the Angami Public Organization, thanks the Almighty God for bringing back our beloved children back to our soil. Perhaps this may be one of your worst nightmare that you have come across your life. Secondly, I would also like to thank our state government, particularly the district administration, with a special mention to SDO Civil Jakhama and SDPO North PS. It will be absolutely wrong on my part if I fail to mention the names of the Assam Rifles. My perception of the army is that there are men for war. But today I have been proved wrong that army is not only for war, but army is also there to safeguard the life and property of the innocent people. Deputy Chief Minister Y Patton pra Manipur de Naga students kun khan phasi jai kena aji Kohima de punjishe, tai khan laga immediate aid nimite sob ke rupees 5000 each dibole announce kurishe. Etu khobor toh DGP Rupin Sharma pra reception program Assam Rifles Headquarters Kohima de kotha kura homoi koishe. Rupin Sharma aro Patton kun program de kotha kurishe, students khan ke welcome kurishe aro Assam Rifles, State Police personnel, NST bus drivers khan ke tai khan laga efforts karne dhanyabad dishe. Aji 600 nishina Naga students toh shanti pra Kohima punjishe aro bacha manu khan ke aro bi loi kena ahibole ase. Welcome back to the lab of Safe Nagaland, all of you. I'll just recount how this all unfolded, not what happened in Manipur, but olop jan bhabe ase Nagaland Police aru Nagaland government bishi der korishe. Hoile bi we were more interested in the safety of all of you there in Imphal and Manipur. So, amakhan Manipur government or Manipur Police, CRPF khan ke contact, Assam Rifle ke contact te thakishe. We try to ensure that even when you were in Imphal, there is adequate protection and no harm comes to your way. So rest assured, we were there with you even when you were in Imphal. When we got this information and when we started planning, itu time te the major problem was ama khan najane to Imphal te ki hoise. All internet, all telephone connections, state government officials are busy. We did not know what was happening. We had to rely upon information from Assam Rifle or some of our friends. Kunba apni khan para bi phone kun kuri kena koise, hole bi itu khan, itu nishina time te rumors besi thake. So we have to take a very calculated step on what we had to do. So we had planned to send Nagaland Police security team and some buses to the valley to bring you back. However, we realized that things in the valley and in Manipur around Kangpokpi area iman bhal nathakibo. So there were plans. We tried to arrange for aircrafts. However, the Imphal airport was very busy. So we had to again fall back on the road option. So parson rate din eni boha time te I just called up General Vikas Lakhera and said, "How about escorting?" And I'm really thankful to IGR North and Corps Commander. They immediately agreed to help in escorting each one of you and even those who are left behind in the valley back to the lap of safety in Nagaland. So let's have a round of applause for the Assam Rifle. So we don't work as Assam Rifle or Nagaland Police. We work as the state government and India. So that is where we want you to feel safe, all of you. So once the Assam Rifle agreed, it just took a bit of time. We arranged the buses. The buses were already there in Senapati. Just we had to take some time to bring you back. Hopefully you're back now safely. May I just announce that the Deputy Chief Minister has announced 5,000 rupees for each unit, which whether it is a family or a person, as an immediate measure of help from his own personal side, that's not from the government side, from his own personal side, to help you to meet your immediate requirements and need whatever is there. Thank you very much, sir, for this. Last that I would want to request all of you, yes, for the past 3, 4 days, jo aaj 4 din, 5 din te apni khan valley te, Imphal te, Manipur te bishi bhal time thaka nai. You would have gone through trauma and stress. Some of you may have faced problems also personally. So, amar laga request etu ase, the bad time is past. Don't recollect those bad memories to people in Nagaland, because it just might help inflame passions and emotions in Nagaland, which could create problems also here. So, whatever has happened, please keep it to yourself. My request to the media is also please cooperate in doing this, because we want a peaceful Nagaland. What has happened in Manipur, we don't want even a single bit of that to happen in Nagaland. We want peaceful Nagaland. Thank you very much. I hope you will be safe home. The district administration had arranged five buses to Dimapur, which will be free. Additionally, there are 30 taxis which have been arranged, which will not be free. So, olop sab para madad kurate, itu madad para pahunchi jabo paribo, Dimapur jabole thaka khan bi. So, please be safe. Wish you all the best. Thank you very much. Jai Hind. I, on behalf of Government of Nagaland and on behalf of all of us present here, give a special thanks to our Almighty God for bringing all our Naga brothers and sisters back to Nagaland today. DGP Nagaland, Shri Govind Sharma ji, IGR North, aru yate iman state government pra officers kiman ahi kena ase. Yate public, family members aru KPO aru Southern Angami Organization. iman etu khobor huni kena nokhumai kena kam kuri aise. Apna khan logote sob dhanyabad di ase. Thank you so much for bringing our brothers and sisters back to Nagaland. I give my special thanks to Brigadier Ved Pinyal, the commander of this rescue team. It is he who had a sleepless night after hearing this news. He gave us a call more than 100 times. What assignment we are going to give to him? So, a man. Apna khan ke ani bole nokhumai kena ami khan ke contact kuri thakise. I give thanks to our Assam Rifles and Nagaland Police and state government. Yate amar former speaker koa nishina, yes, kintu 3-4 tarik pra hoise, hoilebi we could not bring you. Like other states like Meghalaya, Arunachal, tai khan tu le tu tate thaka tu number tu kamti ase, aru iman dur ase, etu pra they could arrange other flight. But for us, today we brought 676, another 650 is yet to come. Kali pra sure kuribole ase, etu ani bole. Etu pra ami khan more than 1000, etu ek bar pra charter arrange kuribo, etu bi napara hoise, hoile bi apna khan dukh hoile bi yate Isor morom pra etu amar state government, Nagaland Police, IGR, etu Assam Rifle, aru APO, Southern Angami Public Organization, sob eke logote jog di kena apna khan ke kinaka anibo bhabna pra etu kam kurise. Apna khan yate puncha ka Isor ke dhanyabad dia ase, aru apna khan logote bi. Hoi, olop deri hua tu ami khan bi kam nokora nohoi, kuri aise, hoile bi biya napabi, maaf mangi ase ami khan state government pra. Yate etu incident tu sapna nishinai hoise, bhabna te bi nai. We have got a police, we have got a call of more than 800 call we have received from our students, from our family members. Etu time pra ami khan bi nokhumai kena kam kuri aha ase. Etu pra apna khan etia eneka time te hoile bi nijor study tu etu eneka tension noloi kena, etu nabhabi kena, nijor study khan tu, apna khan pura khan tu, specially medical college students, aru kun kun yate tate study kuri ase, yate pra hoile bi situation normalize nokura tak tu, apna khan yate pra hoile bi, nijor ghor pra hoile bi, bhal pra apna khan laga etu study tu kuri thakibi koi kena apna khan ke janai kena, sob logote khushi pa, Isor logote especially ekdum dhanyabad di kena ami etu janai ase. Thank you so much. National Testing Agency pra National Entrance cum Eligibility Test Examination thakibole thakia de candidates kun khan tai khan laga center violence hit Manipur de ase, etu khan karne examination to postpone kuri dishe. Minister of State Dr. Rajkumar Ranjan Singh pra koishe, Manipur situation sai kena tai NTA ke exam to reschedule kuribole karne likhishe. 8751 जो कैंडिडेट है नीट्स का, उसका एग्जामिनेशन तो कल करना है, कल संडे को शुरू करना है। तो seeing the present condition, वो लोग का चांस तो लॉस होगा। इसलिए मैंने नीट अथॉरिटी को मणिपुर सेंटर को पोस्टपोन करने के लिए रिक्वेस्ट किया। तो अभी पोस्टपोन हुआ, नया date newly fix करेगा। How many students will 8751 Manipur के एग्जाम सेंटर में दो सेंटर है, one at Imphal and दूसरा इन चांदेल। Delhi laga Jantar Mantar te Manipur group ekta para May 5 din te protest stage kurishe. Manipur te ongoing violence hua against te kuntu Meitei community laga scheduled tribes status issue opor para ulala ase. Protesters khan para placards te message khan likhi kena protest demonstrate kurishe. Save Manipur, Save Meitei khan likhi kena. उस वजह से हमें कम्युनिकेशन करने में बहुत मुश्किल हो रहा है, पर अभी We want justice! We want justice! Long live Manipur! Long live Manipur! Illegal immigrant! Down, down, down! Immigrant! Down, down, down! We want justice! We want justice! We want justice! Long live Manipur! Long live Manipur! Long live Manipur! So on the 3rd of May, there was a supposedly peaceful rally organized by all the tribes in Manipur. They were counter reacting against the implementation of ST and SC categories to all the Meiteis. The rally started peacefully in all parts of Manipur, whereas in a part of Manipur called Churachandpur, the rally took a very violent turn. The reason was that in the so-called peaceful rally, people were holding AK rifles, and these people are not just any other tribes, but the Kuki militants. Although they were coming in to protest against the ST and ST, they had another motives. They had lot of other motives. First thing was they were agitated with the government when their people, Kuki militants, illegal immigrants were being evicted from living in the reserve forest area. They were taking up land that was supposedly under the government, and people, they were told to evict that area, and they were burning down forest reserves and all that. Also, poppy plantation, which are controlled by them, which are done by them, were destroyed. And since they were agitated with all this, they came out in the rally with rifles and they started attacking people in their homes. So near Churachandpur, there are small places, small pockets wherein there are Meitei people. Churachandpur is mostly a place with Kukis, but if there are some places with Meiteis, so they went to their home and started burning down houses. They started beating up people, whoever they meet, whatever is there on the road, and this started everything. So this is the main. So they have taken the mask that we are fighting against ST and SC. They are spreading this news to the mainstream India that we are counteracting against this ST and SC, and all we did was a peace rally. But this is very far away from the truth. The truth was they came to the houses. They were beating up people, Meitei people. Okay, so this is something, this is the fake news they are spreading, and the truth is they started everything. Now, our place is in utter chaos, and if I talk about why we are here right now, we are here right now because there are hundreds of Meiteis that are now stranded and that are now suffering in the places where they are the majority. For example, I have a brother who is right now in Churachandpur. Churachandpur is the place where everything is started. It is like the epicenter of Kuki militants. So my brother is stranded over there. He is currently taking refuge in an army camp. Earlier, he was being scared. He was afraid that he may die. Now the current problem is that they are running out of water. They are running out of food. They cannot get out of the road. They cannot get out anywhere. Surrounding where he stays are Kuki villages. So I have another uncle, my father's brother, who is currently stranded in Mao. So he went for work, but then he could never come back. He could never reach back home. And there are around 200 people at that places, 200 Meitei people in a place where there are mostly non-Meiteis. So think about how difficult that it is for them. We need to clarify the fake news being spread, the fake propagandas, and we will be sitting here, we will be doing whatever we can for our brothers and sisters, mothers and fathers back at home until all the Meiteis are rescued and all these illegal immigrants are sent back to where they come from. Netex KV Society khan pra Tuna Kubu Relish Zunheboto khan logote mili kena organize kura laga third trade fair May 5th pra shuru hoi kena May 20 tak Zunheboto Town Hall te jai ase. VK Doley, EAC Zunheboto pra trade fair to inaugurate kuri dishe aro organizers khan ke enika initiatives lua karne khushi janaishe. Kukheto Yepthomi, kun program laga official ekta ase, tai pra inform kurishe ki trade fair to local entrepreneurs khan ke free power supply aro generator backup khan di kena promote kuribole karne organize kura la ase kuishe aro kintu tai local entrepreneurs khan laga opor response dikhi kena mon bikha bi janai dishe. Future te tai khan nijor ke enika platform khan chulai kena promote kuribole interest uthibo koi kena akha kuri ase kuishe. Free electric power with backup generator, just 1,000 rupees for whole trade fair. However, our local people didn't turn up. Some of our friends I've invited from the outside, they are participating. I don't know why our people is not interested in these things. Everyone is just want easy money only. So it's a very discouraging for us also. I really thanks our EAC for your valuable time to inaugurate this trade fair. Tripura Chief Minister Professor Dr. Manik Saha pra announce kurishe ki Manipur te pra Tripura laga 218 students khan tinta commercial flights khan te pra anishe koina janaishe. CM pra Manipur laga CM Biren Singh logot communicate kurishe aro Union Home Minister Amit Shah assure kurishe ki students khan to sai dibo koi kena. Chief Minister pra aro Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia logot special arrangements flights khan kuribo karne bi contact kurishe. Etu te Ministry of Civil Aviation pra flights khan arrange kuri dishe Tripura students khan Manipur te stranded hoina thakia khan anibole karne. Sorkar pra sob students khan laga flight fares tu bear kuri dishe. CM pra aro CRPF IG logot contact kurina students khan to Imphal airport tak transport kuribole kuishe. DGP Amit Ranjan pra sob police stations aro Tripura laga cyber branch khan ke alert thakibo kuishe, law and order situation to control te rakhibole karne state te aro cyber world te propaganda khan spread hua to monitor kuribole karne. तो information आना शुरू हुआ कि काफ़ी वहाँ समस्या चल रहा है, एथनिक टेंशन, कई जगह फायरिंग या आग, इस तरह की सिचुएशन आ रही थी। तो हम लोगों ने मणिपुर कंट्रोल रूम से इमीडिएटली कांटेक्ट किया और सबसे बड़ा जो सर ने अभी कहा, हमारी खुद की सीआरपी फोर्स वहाँ पहुँच गई, तो हम लोग उनसे कांटेक्ट किए और रात को जो हमारी फोर्स थी वो मूवमेंट शुरू की। बाहर से भी आरएएफ आ गई थी दिल्ली से, उन्होंने मूवमेंट शुरू किया। प्रथम रात को हम लोगों ने कोशिश की कि इन सब जगहों पे पेट्रोलिंग इंक्रीज हो जाए। फिर रात में अर्ली मॉर्निंग मैंने डीजी मणिपुर से भी रिक्वेस्ट की और इमीडिएटली अगले दिन central forces in दोनों जगह डिप्लॉय हो गए। रिम्स में क्योंकि हमारे बहुत सारे लोग थे तो आसाम rifle, CRPF deploy हुई और एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की अपनी एक internal security system थी, तो बाहर में फुट पेट्रोलिंग और सीआरपी की flag marches deploy की गई। तो कल सिचुएशन काफ़ी कंट्रोल में आ गया। थ्रू आउट हमारी जो हेल्पलाइन थी, सर ने जो नंबर्स दिए थे, जो वहाँ के लोग हैं, उन सबों से हम लोग through out contact में रहे और डीजी साहब से बहुत वहाँ से हम लोगों को मदद मिली। वहाँ के सरकार के थ्रू जो भी कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन करना था, वो सब बहुत स्मूथली हुआ। और पिछले 2 दिन डिस्पाइट इतनी समस्याएं हो रही हैं वहाँ, आप देख ही रहे होंगे, पढ़ रहे होंगे, न्यूज़ में भी आ रहा है, घटनाएं हो रही हैं, इन दो जगहों पे हम लोगों ने बहुत अच्छे से सिक्योरिटी व्यवस्था की बाहर भी, ताकि इन दो इंस्टीट्यूशंस के अंदर कोई समस्या ना हो। और हमारे जो छात्र थे, हमारे जो डॉक्टर्स वहाँ हैं, उन सबों को अच्छे से प्रोटेक्शन की व्यवस्था की गई और आज under escort buses इत्यादि लगी हुई हैं अभी दोनों जगह पे, रिम्स में भी और जो हमारी central agriculture university है उसमें। जितने स्टूडेंट्स हैं उन सबों का लिस्ट बन के वो अब Etia karne imani aro sai thakibi Hornbill TV.